Stop, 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 stop. Stop. Ngoyong naké malu naké. Masa promotor antem? Yén promotor mati, nyén ngemaang léklék? Yén promotor mati kan ke pinggir apa? Promotor apa ke pinggir ini? Motor mati ya. Men dija apa sing ke pinggir apa adéngah né? Artiné cang, nah. Cai motor-motoran, motor cang. Ah, apa adané ada orang itu, ada orang itu. Jeg kéweh artiang promotor tenan to, jani kéné. Mungkin. Cang madiolas kén cai. Jangan kamu sampai kalah. Awas, kalau kalah kamu, biaya yang saya keluarkan saya minta semua. Yén kalah. Yén kalah. Yén menang. Yén menang. Rumah satu. Motor ambil satu. Dija ngambil? Di dealer. Ah. Yén saya maan motor, oli Top One keragon. Yo, nak pelumas luung to tenan to. Di yang ketiga, dapat calon istri. Nah, itu yang istimewa. Nyén maan calon istri? Cai. Petinju sing dadi ngelah kurenan. Jani kéné naké, dimang bertinju selama 6 bulan, ci sing dadi kumpul ngajak kurenan. Promotoré bang ajak. Mana yang jani masa? Jani kéné, Hah? Saya nantang né, aliang musuh ané ngamah besi kuning. Né mangadapin pok. Ya pokoknya sih biar besi kuning, besi berumun, besi amah barak. Jak lawan pokoknya. Ya, kalau lawan. Hati-hati, Cin. Melang selah tinju nah. Mungkin caranya. Udah ci jekinik. Masa terus di atas? Sekali dari bawah, jebus. Butuhné jagur. Ah! Sing dadi ngantem mai nyanan kena kéto, anu, padané to, kena dis. Oh, yang penting dis. Dis. Do des bacané. Men. Das. Lawan ki das. Das. Das mati. Ah. Dan melang, antem, latihan. Hah? Nah, pukul, umpan jab, dan ini. Nah, kemudian setelah maju dikit mundur. Nah, setelah mundur baru dari bawah. Nguas. Ini rawan nih, rawan. Teleng. Oh, berarti musuhnya ngoyong dong. Wah, dia promotor lengah nih. Musuh nak kal makelid. Bangun cara satuan jenis dia peleng ngedak. Kéné lantas. Teori. Wah. Teori. Heeh. Jadi kan gawang selah musuh. Kita harus lincah mainan. Cici bebas saja kéné batin sini. Nah. Artinya. Nah. Né petinju mabuk adané, né, né, né. Né petinju mabuk adané. Ya. Ayo, ada musuh ini. Ya, jani kéné. Oh, undangané. Apa cang apa? Pokoknya berangkat, pokoknya jangan banyak bicara. Penampilan, wajah yang serem, serem. Tapi lihat wajah musuh. Yang liwatan serem, resem tadi. Yang penting penampilan, nah, sadah galak. Nah. Bagaimana penampilan seperti harimau lapar gitu. Musuhnya mukanya gede nih. Kita lihat posisi, anu, kita postur tubuhnya. Amen tegeh, tengah-tengah antem. Amen enep, nasné antem. Sesuai dengan sejajar pukulan. Ngerti tuh? Ingetang teori. Amen sing kecil, kecak-cak gitu sih. Siap motor. Ya. Siap motor. Promotor. Promotor. Siap motor. Ayo pokoknya sampai jalan-jalan, ayo. Gedénang cang, gedénang bayu. Gedénang bayu. Héi. Nah. Aduh. Aduh, mati aku. Ngudiang ci nagih mati? Nih. Nah. Terus, terus. Pukul, pukul. Nah, srét, srét. Nah, sing kéné to. Srét. Tak. Tak. Pukulé nang dini, tak. Plak. Oh, plak. Né, né, né. Oh. Lima, lima, srét. Né. Terus, terus, terus. Terus, terus. Ayu. Kéngkén jatiné ciné, ci dot mati apa idup? Cang nak nu idup né. Pikir kuda cang ngelang taluh. Setiap hari molas taluh suba tampi ci, kéngkén jatiné né. Dadi bikin nyenik-nyenik ngawak ci, ya. Cang ngedén-ngedén ngawak cang. Men ci ngemaang taluh molas. Molas. Men orin ci ngamah cang besik. Ané 14 orin. Ke molas ngamah daar cepok. Artiné alih besik-besik. Cang. Telu, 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 terus kéto. Cang tara ja kéto. Mana sing besik, besik? Ah, besik dah. Bener. Ané 14 adep cang. Men ci ngagon cang petinju, ngléklék petinju, ngajang bataka ring ci. Maksud cang fisiké pang kuat. Oh, fisiké pang kuat. Suud cang ngajang bataka, yéh keran namain bané kétang ci cang. Or, ngaku ci meliang sepatu. Sepatu kadén beliang cang di jaba ci. Dadi sing aon sepatu. Sepatué ba adep cang. Ya. Apa? Jak sing siap mental, mental ciné. Cang siap, cang. Siap ngudiang? Siap grubugan. Aduh. Men kéngkén itungan kar bertanding cang né. Bertanding né pokoknya harus jadi. Yan kalah ci jak lek atin cang. Oh, yan cang kalah lek. Oh, sangkal jani, uli jani. Oh. Latihan terus peteng lemah. Petengné terus melatih kanti ke lemah. Hah? Lemahné bén kanti ke peteng terus. Da yan kéto petinjuné sing amah-amah. Pantes berag cara cang. Artiné makan. Makan angin. Makan angin. Mun makan Masak nyén makan angin? Cang. Men ci yan amun. Makan angin kok begitu? Gedeg basah. Dap. Cang siap bertanding. Hah? Kéwala kéné mokohang cang malu. Yan ba mokoh, cara ci mara cang bertanding. Sing ja anu kéné nah, nasi cang malu kalau di samping, terus nasi ca, kayané géna pejati pengal mati. Mati yan cenatné pang karuan. Yan kal dadi petinju pang jeg idup, yan kal mati dija ja sing nongos, yasang cang uli kedituané monto uli pengidih. Glék-glék ci orin cang, cai mati orin ci cang. Oh, bung. Cang sepalo né rugi, aku dang taluh lu to. Kudang bembang siap kanti kenyal jet ia musuhang taluh. Jet lah adak ci taluh. Men to umah ciné sangka mapanyengker, tan ci ngalih buruh. Glék ci orin cang, cai mati orin ci cang. Oh, bung. Cang sepalo né rugi, aku dang taluh lu to. Kudang bembang siap kanti kenyal jet ia musuhang taluh. Jet lah adak ci taluh. Men to umah ciné sangka mapanyengker, tan ci ngalih buruh. Ngadokang cang gén magaé. Bener. Yan sing ci adokang cang, ci nak kelangon cang calon petinju, apa cang nundén ci to? Kéngkén ci. Ada nglék-lék petinju ngadokang luluh terus-terusan. Melatih lu to, pang kuat uraté. Hah? Botas kuat uraté dong, sing urat dén cang nu isiné telah sama luluh. Maksudnya, kolesterol banyak. Ada mati lén boci. Mati tinju. Cang sing mati. Mati ciné. Sing. Apa sing? Boné jelék jo. Cang entut, cang. Oh. Kadén nyang ci mati. Oh, ya mati. Aduh. Nah, enakné mental pang jag-jag pangédang jag wungkul. Oh, nah, gitu. Nah, siap, cang, siap, cang. Siap, cang. Siap. Nah, melatih to. Sret, pukul, pukul to. Tak, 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 tak. Tak. Ada, ada. Keras, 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 keras. Ingat dong. Oh, yan. Né, né, uli dini, slow. Plak, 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 plak. Béngol, lo. Ada nak majago reng kéto. Yé. Yén né jago ro, tununé pang jago ro. Sing dadi. Sing. Sing dadi. Tunun sing dadi. Nan sing dadi. Nah, ada peraturné. Oh, gitu. Au, tebu sing, méyéh sing dadi. Tebu sing, oh, gitu. Tebu méyéh sing dadi pukul. Tawang tebu sing méyéh. Apa to? Tebu tuh. Sing dadi. Nah. Lalan, betulan. Au. Jani ingat, getén bayu. Nah, tuh. Ama, kéngkén bentuk serangné. Nah. Begitu serangan jalan, cepet tangkis. Umpama sing to. Pelah. Lakon kéné, Dap. Yén cang sepanan nangkis, ci nangkis nyén. Bebedak. Uli dija tangkis cang uli warung. Lengah ciné. Oh, sing dadi kéto. Sing, sing, sing dadi. Nah, umpama serangan bakal masuk. Mata harus celang. Wah. Nah, jani ini sing kena uli di betén. Cantik, Om. Mbok tawang musuh, sret, sret, terus itu. Plak, uli dini pun. Oh, ini lima. Plak. Plak, sing plak. Plak. Wadah. Aduh. Aduh, bungut cang, kaplok kenci. Nak nglatih gigi banyak kuat. Gitu. Au. Nah, lalan. Ingat. Abu sandalé jep, abu. Sandalé. Ah, cang pasal cang abu sandal. Ya bang, pis beliang sepatu adep, oh, sepatu. Lemo lah. Lalan, lalan. Ingat, jak semangat. Semangat. Oh, harus bersemangat. Hidup ya kawan mubuen ini. Mai lakon. Iya lakon, Cang. Mai. Oh, para penonton, sebentar lagi Anda akan dapat menyaksikan pertarungan sengit antara dua petinju profesional, kelas berat melawan kelas bulu, yaitu Frank Bruno Roberto Dolar melawan Julianus Breg Perak. Perlu Anda ketahui bahwa Frank Bruno Roberto Dolar telah bertanding sebanyak 50 kali, menang satu kali, kalah 49 kali. Di samping itu, petinju yang cukup tangguh ini sudah masuk rumah sakit 60 kali. Dan ternyata setelah diperiksa, petinju ini menderita AIDS. Termasuk juga penyakit epilepsi yang cukup kronis. Inilah Roberto Dolar. Tepuk tangan buat Ya. Tepuk tangan buat Dolar. Ya. Bagaimana perasaan Anda setelah masuk ke arena ini? Perasaan saya? Ya. Baik-baik. Anda sudah siap untuk bertarung? siap. Sudah siap. Sudah siap. Oh, Anda sudah siap untuk bertarung? Ya. Dan yakin untuk menang? Enggak. Ya, yakin, yakin. Yakin saya menang, yakin. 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 Ya, ya. Tenang, tenang dulu, tenang dulu. Ini promotornya? Ya. Aduh, masih gobané kéné. Saudara-saudara sekalian, petinju yang satu ini adalah Yulianus Brig Perak. Yulianus Brig Perak sangat tangguh, meskipun perawakannya jangkung dan tak bergizi, namun dia pun tak berdaya. Sering sempoyongan dan bahkan pingsan di atas ring. Meskipun belum berpengalaman, namun kali ini dia akan menunjukkan kebolehannya dengan tenaga dalamnya. Ya, setelah beberapa kali latihan dan ditimbang berat badannya, setelah pakai sepatu dan selop, hanya 35 kilo. Bisa dibayangkan kalau dia tanpa sepatu dan tanpa celana dalam, berapa kira-kira beratnya si jangkung itu? Inilah Brig Perak. Né, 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 lu, né. Né kemanisan ajak karét amah lu, né. Né kemanisan, né karét amah. Né amah karét. Pang angon-angon di bertarungé pang makeluan. Oh, né kemanisan, né karétné amah. Oh. Pang udang. Nyanan tai jauh isi karét, Nas. Musuh kok kalah nih. Ayan! Ayan! Nanti dulu. Beratnya lagi berkurang nih. Sekarang 15 kilo nih, siapa tanggung jawab? Ya, harapan menang. Pokoknya sip. Musuh cacing. Bagaimana? Sudah siap? Oke. Sudah siap? Siap. Lah, lah, lah. Jaleh. Soalnya enaknya kempeng. Lah, sek, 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 sek. Tolong. Boks. Yén mati cang sing bongolan. Sing. Boks. Ronde pertama. Ya. Boks. Ya, awas. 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 Iya. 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 Dua, tiga, 24, 30, 16. Ya. Stop, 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 stop. Duh. Stop, stop, stop. Satu, dua, 16, 18, 20, 25. Pukulan angin to. Pasti misi tenaga dalam né. Tenaga dalam apa to? Mundur. Nah, nah, nah. Tenang, tenang dulu, tenang, tenang dulu. Berak bingung ati kéné. Ronde kedua. Sing dadi suud cang di petinju. Kali kejuaraan. Bertahan. Langsung. Ya. Ya, ya. Ngomong, Bian. Box. Ya. Jab! Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Montor teka. Amonto gén masap pules. Jagur basangné yéh, pesu bungutné. Dengan tam basang, né bungutné. Né rawan rahang né. Pang kadi wok bungutné. Ingetang da nyerang malu, begitu detik serangan jalan, apa bentuk serangan lalu tangkis. Contoh, plek. Uli dini, Bu. Plek masuk, tak. Longan kéné, ci dadi petinju né. Cang ci nutur-nuturin. Cang dadi petinju, bénjang yén menang. Cang makan hasilné lengeh. Lemo. Sudah, sudah, sudah. Liwat waktu. Box. Gedéan bayu. Gedéan bayu. Kéngkén adi, adi wasit antem sih dia. Sing not wasit. Mata peteng-peteng aja not wasit. Wasit lengang, udah di megujake jajaken. Udah kan di ngoyonge udah enak. Bangun malu. Wasit. Ah, bo, bo, gue ingat, gue ingat. Baru kubuktikan bahwa dunia ini berputar. Aduh. Aduh, segala wasit. Telahné alih melang, néné alih. Langsung libetin selo seret melang. Bunggutné ilang. Ingetang tuh. Inget ulu atu, ulu atu. Nek ulu ati. Ulu ati. Nah, tah, tah, tah. Nah, betul. Begitu serangan jalan, langsung Langsung tembak. Langsung tembak. Jangan menembak sebelum menyerang nanti. Nek kenongang pasang begini. Wah. Ya, hoks. Wasit, wasit. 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 Ayo! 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 Lang, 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 melang mutur. Gaya, lang gayané. Lang gayané. Asik, asik. Atiné mau mundur, nak. Ini kénkén, ini nganu, kénkén. Satu, dua, tiga. Ini petinju cén né. Ih, ada konyol bah né. Tuh kalau maca koran makan. Wasit, mriki. Mriki. Hah? Wasit apa bangsat wasit ini? Tadi gitu. Nglegan ini pemenang. Yo bepulas, yo bangun, ngantem. Segemler, si ngantem, ngantem, tinjun cai. Sing ada. Siapa sing ada bertepuk cang, ganti niwang tinjun cai. Pertama, kan menang cang. Bejang sedang ngorang kejuaraan, ngelek-ngelek, iya bangun ngantem. Iki ada, hah? Mana di juri maca? Ah, juri bangsat ibu. Kadang ada berita penting nih, kéngkén nih. Dekat nih, kena rumah kayak. Pang sukses kéngkén carané. Mong. Anu, pang kena kamu Bali Pos. Lap, kenen malu, lap. Di batalang di sini. Batalang. Ronde ketiga. Bene. Dunia mesti karuan kalah, karuan menang jadi ben. Yap. Pak. Belang, belang, belang. Belang, belang, belang. Ya, awas. Awas. Promotornya mau bungkah. Promotornya mau bungkah dia. Dia di merereng. Ya! Tak bisa, tak bisa, free kick tuh. Nyepak batis, ya. Nyepak batis, ya, nyepak nih. Gimana nyepak batis? Ya, nanti sepak batisnya putar tangan, plak, itu atasang. Tidak boleh, toh. Saya usul deh, usul. Satu, dua, tiga, empat. Alah. Ayo, hidup dong, hidup. Bempot, dedel, bempot, bempot, dedel, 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 bempot. Dua kali ya. Ayo, kejuaraan. Lu kuat ini, Ben. Bagus sih. Satu, dua, tiga, empat. Apa kok gede gini? Iseng ya, hidup dong. Lu hidup. Bangun kaploknya di empat. Empat, lima. Oh. Lar, main, lar. Satu, main, lar. Dua, tiga, sukses kejuaraan. Empat, lima. Sukses kejuaraan. Aduh. Ah. Oi. Menang, Cina. Wah, wartawan Bali Post. Penekang cang, Bos. Pang penekanga di korané. Yén ci ajak cang menek di korané, jeg penyah korané. Bagaimana perasaan Anda? Hah? Manuk gembira. Gembira. Ya. Tekan nih. Ada saya tinju kéné, kéné, Ben. Ini nak ke dalam nyagur tinju. Ini Halo, segala. Engkén. Motor. Hah? Tinju di apa mati nih? Aduh, mai, mai. Énggal aja. Kajang, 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 yo. Ajak ke UGD, Polsek. Berat nih. Ayo. UGD, UGD, UGD.